Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы къарачай-малкъар миллетибиз. Бюгюн ма былайда Счастливый элни межгитини арбазында турабыз, джыйылгъанбыз. Ма былайда ышшала, мияла ышшала, ма былайда темирле, алайда да джашла темирлени бир джерге джыядыла. Ол барын да этилгени себеби, бу элден Омарланы Дамир деген къарнашчыгъыбызгъа этилир керекли, саулугъуна къаратылыр керекли джыйылгъан ачха да, хар не да этилгени ма былайда тамамлана турады. Аллахха шукурла, хар не да джыйылып бошагъанды. Ма былайда да джамагъат джыйылып, тюрлю-тюрлю джерлерибизден, бирер джеринден адамла келип, ол бу сборда затда тыйынларын салгъан джашла джыйылып, былайда энди Аллахха шукурла, Аллахха махтау салып, тамамлай турала бу джумушну. Аллах бу затха къатышханлагъа барына да разы болсун. Аллах къарнашчыгъыбызгъа саулукъ берсин, атасына, анасына, джууукъларына сабырлыкъ берсин. Къарачай-малкъар миллетибизде былай ауругъан, къыйын ауругъан адамларыбыз аз болсунла. Ма былай бирикмеклигибиз а уа мындан ары да кючлю болсун. Аллах разы болсун.